Tekfa Silmiya, on va voir. On arrive, Genève, on arrive. Rakin-as tkufi, tɛali d lemɛella. Tmendez deg uɣerda, letniyen qbala. Mecras di waḍi, yendeh-d iɣil imula. Mecras di waḍi, yendeh-d iɣil imula. Yebɣi nsiweḍ-as leslam i warrac akked tmurt-iw. D urar n Leqbayel dinna yeɣli lwatmaten-iw. Rakin s at bu waddu, merri din i yella. Ad tejbuḍ ara twasif, lǧiha dinna yeqwa. Asif, asif ad teffɣeḍ d Bni Dwala. Writen axxam, axxam ad teffɣeḍ d Bni Dwala. Atmaten, azul fell-akent, salam ɛlikum tout le monde, bonjour. I widak i s-iqqaren belli Mik Mik, ça y est, interdit ad yekcem, atan ihi aql-aɣ exactement di Tigejda. Akka tettwalim Ǧerǧer ɛzizen, atan dagi aytmaten, a tiyessetmatin, ur d-neqqar ara amek i d-nɛedda, neɣ ansi d-nɛedda, mais aql-aɣ newweḍ-d. Et voilà, tagi d targit kan, malheureusement. Aql-aɣ dagi entre la frontière suisse et française. Le Mont Blanc deffir-nni. Mazal adfel. Donc, akka d nis Sliman Ɛazem, plutôt Ayt Mengellat, lward yecbeḥ mebla asennan, tamurt telha, mebɣir urfan, wid i tt-yeǧǧan, ḥseb-it ifaq. Nekkni ad d-nini wid i tt-yeččan, ḥseb-iten faqen, parce que zedɣen de l'autre côté, en Suisse, di Genève. Donc, acu ara wen-d-iniɣ nekkini, j'ai décidé de m'installer dagi aytmaten. Voilà, mais j'ai pas les moyens de me payer l'hôtel, par exemple. Nniɣ-as, j'ai négocié akked bab n uḥriq-agi. D netta i d bab n uxxam-agi, d'ailleurs. Nniɣ-as, ad k-d-jerrḍeɣ akk asaɣur-agi. Bi idnillah. C'est-à-dire, fi sabilillah, à condition ad ɣ-teǧǧeḍ. Ata umeɛna n uxxam-agi, Ḥmed, azul fell-ak. Azul fell-ak, a Dda Mekdi. Ça va? Lḥemdullah. Voilà. Yeɛǧeb-iyi mliḥ uxxam-agi-inek. Nniɣ-as ma tzemreḍ kan ad teǧǧeḍ ad instaliɣ dagi. Ttawil s wass ad nxelleṣ ur nesɛi ara. Ur nettekk ara seg wigad i d-yukren lɛiṣaba-agi, tafeḍ. Ahat sɛiɣ-ten dagi comme des clients, bien sûr. Di le grand hôtel-agi. Allah ibarek. Donc, acu ara k-d-iniɣ, ma zemreɣ ad négocier, ad k-d-jerrḍeɣ akk asaɣur, ad k-d-neqceɣ akk tizemrin. Ad k-d-awiɣ cwiṭ n udfel seg udrar de temps en temps. Vas-y, y a pas de souci, tḥucceḍ akk asaɣur-inna. Y a pas de souci, ɛǧeb, ṣaḥ. Wadi, ṣaḥ. Anda tebdiḍ déjà, eh. Voilà, eh. Ṣaḥ, ddud, ddud, ddud. Ansi d-yuɣal waya, kan tesɛa ma d adrar-inna nniḍen. Ma d adrar-inna nniḍen, eh. Y a pas de souci, y a pas de souci. Ok, aytmaten, ihi, ṣaḥitu, bonne journée. Ṣaḥitu. Tanemmirt-nwen. Amennuɣ-nneɣ mazal ad ikemmel. Di le Mont Blanc, abrid-agi. Neqṣer-k-id, neqṣer akked-wen. L'hôtel-agi mačči n umeddakel-inu, mačči n Ḥmed. Par contre, n Ɛmer, n Ɛmer akked yelli-s. Ṣaḥitu. Donc, si j'ai bien compris, a Mik Mik a gma, truḥeḍ bac akken ad tdafɛeḍ ɣef tilelli, neɣ akken qqaren, wac ad tḍelbeḍ tilelli i yimeḥbas n ṛṛay, ur tufiḍ ara akk tamurt uɣer ara truḥeḍ, textareḍ la Suisse, et plus particulièrement ar Genève, c'est-à-dire anda akkenni i llan yidrimen n widak-nni i yewwin imeḥbas-agi tebɣiḍ ad tdifandiḍ n ṛṛay ar lḥebs. Tcemma wacu akk tamurt nniḍen. U textareḍ l'hôtel-nsen, comme par hasard, l'hôtel n Ɛmer Saɛdani akked yelli-s. U yusa-k-id nadam normal. Ah non, pas du tout. Ya Laṭif, ya Laṭif. D acu ay yawin nekkini ar Ɛmer Saɛdani akked yelli-s? Non, non. D l'hôtel kan i yellan isem-is akkenni. Ɛmer d yelli-s. Mais réellement, le gérant n l'hôtel-nni, isem-is d yiwen n uqbayli akkenni. D yiwen n uqbayli. Isem-is akka uqbayli-agi yesɛan l'hôtel akkagi di Genève. Isem-is Ɛli. Encore mieux. Je sais pas si j'ai à choisir, mais bon. Allez, Ɛmer Saɛdani neɣ Ɛli Ḥeddad, kif kif. Ḥaǧ Musa, Musa Lḥaǧ. La même chose. Ɛli Ḥeddad akk. Ay gar akk d twaɣit. A weddi, ur yelli d Ɛmer Saɛdani, ur yelli d Ɛli Ḥeddad, ur yelli d Racad, ur yelli d le MAK, ur yelli d rien du tout. D aqbayli, tout simplement, c'est une coïncidence, yettjari l'hôtel dinna di Genève, isem-is Ɛli, ad fell-as ibarek Ṛebbi. Voilà, Ɛli n At Yiraten exactement, voilà. Ad k-d-nini tanemmirt a Dda Ɛli, merci pour l'accueil. Si Taseft ar At Yanni, tina d tamurt n Ɛmiruc. A Ṛebbi ḥader fell-as balak ad t-yečč ubeɛɛuc. A Ṛebbi ḥader fell-as balak ad t-yečč ubeɛɛuc. Warrac akk n tmurt-iw, idurar n Leqbayel dinna i ɣlin watmaten-iw. Sif asif ad teffɣeḍ d Bni Dwala. Tewri-ten axxam axxam ad teffɣeḍ d Bni Dwala. Itbir siweḍ-as sslam i warrac akk n tmurt-iw. Idurar n Leqbayel dinna i ɣlin watmaten-iw. At Yiraten ar Micli, dinna yeqwa ukarṭuc. Si Taseft ar At Yanni, tina d tamurt n Ɛmiruc. A Ṛebbi ḥader fell-as balak ad t-yečč ubeɛɛuc. A Ṛebbi ḥader fell-as balak ad t-yečč ubeɛɛuc. Warrac akk n tmurt-iw, idurar n Leqbayel dinna i ɣlin watmaten. هاي ليك جماعة راهم عطشانين، جاو من باري مساكين. عين الفوارة. عين الفوارة تاع جنيف. هاي ليك بن عيسى راهو زعما هارب. صحتك. الحمد لله. صحتكم خو. Bien fraîche. هاك خو. Ça fait plaisir. Pas vraiment. صحتك. السيجارة يا جدك. برزيدان جديد. برزيدان جديد. والله راه نشوفوه، راه نشوفوه. الشريطة، الشريطة. والله. ويمشي، ها؟ قال لك نسقمها عليا. سقمها. نسقمها عليا. وبصح رانا في الظلمة، وين تدينا يا سيدي الرئيس؟ رانا في الظلمة. رانا في الظلمة يا سيدي الرئيس. جابوني أنا. جابوك. جابوني. جابوك بالغلط. جابوني، ها. هاي صبا الكبيرة، هاي. والله داروها normal. داروها في la Suisse يا خاوة. وداروها في la Suisse، ها. شوف، شوف، يحكم لي dos d'âne. لا، لا، لا.